Hola. Hola. Hola, ¿qué tal? Te saluda José Urbano. Y esta es mi voz. Solicítala en DJ Service Audio Recording. La voz que identifica a los DJs ecuatorianos. Sí, a los DJs 100% ecuatorianos. Controlando y descontrolando tus movimientos. A este DJ. No le tiembla la mano. Él es un DJ 100% crossover. Él es un DJ original. En este carnaval 2018.